Раҫҫей кунӗ умӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче пурӑнакан чылай маттур ҫын патшалӑх наградисене тивӗҫрӗ. Вӗсене президентӑн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Чулхулара чысларӗ. Хисеплисен йышӗнче пирӗн ентешсем те пулчӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Чумеринсен ҫемйине Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден пачӗҫ. Алексей Чумерин протоиерей Хутарти чиркӳ настоятелӗ. Людмила мӑшӑрӗпе 11 ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Ну, ачасемпе, конечно, слава богу, матушка нумайрах ӗҫлет, заниматься тӑвать. Вӑл уроксене тӑвать вӗсемпе пӗрле, эп ҫитсессӗн, маларах ҫитсен эп те пӗрле хутшӑнап ҫак килте ӗҫе. Ачасемпе нумайрах хамӑр чиркӳре служить тунӑ кунсенче пӗрле пулатӑп. Шӑматкун хӑшӗсем шкулран каярах килнипе тепӗр чухне пӗрле каҫхи службӑна манпа кунта хутора килме ӗлкӗрмеҫҫӗ. Вырсарникун те пӗтӗм ҫемьепе эпир службӑра пулатпӑр. Кӳкеҫри пӗрремӗш шкулта вӗрентекен Николай Востриков та хисепе тивӗҫрӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ ят парса чысларӗҫ. 40 ҫула яхӑн вӑл черчени, рисовани, технологи вӗрентет. Унӑн урокӗсене ачасем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Николай Востриков вӗсене хӑва хуллинчен, йывӑҫран, тимӗртен тӗрлӗ илемлӗ япала ӑсталама хӑнӑхтарать. Учитель шкул картишӗнче тимӗрҫ лаҫҫи те туса лартнӑ. Кунта ҫамрӑксем тимӗре хӗртсе туптама вӗренеҫҫӗ. Ачасем хӑйсем ӑсталанӑ ӗҫӗсемпе районти, республикӑри тата ҫӗршыври куравсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсем, сӑмахран, Курск, Тамбов, Новосибирск, Армавир хулисенче иртнӗ олимпиадӑсенче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Тимӗрпе ӗҫлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та эпӗ ку ӗҫе аслӑ классенчи классенче вӗренекен атьсене явӑҫтарма тӑрӑшатӑп. Ҫак ӗҫ пулас ӑрӑва пурнӑҫра хӑйсене тупма пулӑшать. Николай Востриков тӑрӑшнипе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарас, ҫут тӗнче илемне курса хаклама вӗрентес тӗллев ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать шкулта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Леонид Петров, Виктор Степанов, Александр Яковлев.